Fembo yan rabambulo tiyan bikem niket sarra kanda onindo patabul to komoni sagay sema tiko mara to manda bikem niket sarra maramatina ni sema bul to komaya na nonda bibal bali to doko ni taki ni marote kita kana nonda bito kani en matawa na ni ko ambiu manda na sasa dengu manda na sabsaba daru aronga tabata manda nondaru serikali en mataka vinaka nikoa na matawa na nikoa na serikali etonga to bikenda o Richa Valembera ndondomo au marangeta na kena iulutanga. Na mosi ni utongo marangeti e kani e tengundina. Ni ndondomo go evukodi ena ngaunindali e silima. Sana avetangi ditunga nanra me waka ndina me wa mangi tu ni vendomoni au mbudina. E waka rukuni bisakatu na ndondomo ngo. Nungu solisele enandina elaki tarao. Irimbuli kai vola singatu me nongu ito. Nimbula ngona idau mai veilewa lolo. Sa wuni langi me serau ni autu e vingauna. Niu sui mai na suina kei na lewe me vouda. Na matayandi sa tawa me toka tu katukuna. Nindina ena dhemburakinga veitalia ke umbuluta. Budini ni vendo moningo ngai tosova na kena mbilo. Au wakayayamo kau nganga ena nungu dindingo. Singileti ndanda kuladi ilo bosota rabewekani vuna mevuni taki. Erongo tukiviti nongo timi ni asana nganga. Au kena ndau ni veitoko ni ena vanua dhavanga. Niungai sikalutu ena ndondomo kasiwati bua ni sa visuki au vakandua na nona wani vava. E ukudhavu kasiwati au na kena isulu ni vala. Ndanda kuladi sandolo tu lei e au chivako e nangasi. O ti loma nongu weli ni nona valu ndaundivi e mbaisitila na vendelana ka motovai ni vivi. Au wakaturanga saka tu ki ni raudhe ni vatu. Ni u kevetan rokan nona senikau e lingangu. Na ivako maikalivari kinandeavo mesadhavu melaki dhoi ni mangiti woli e natolo ni waimanu. Nagundele ni avu ndokai endau rongo wakitu. Niu kawa ni dholavanua tukina katumbe isu. Akena kai na kerelele yau au vakulusi ekina. Kawi robotu na kena wasa talei moko waliliva niu wai tanu wali nguledhava na dhimba. Endau tukuni tu ni ndondomo na ka mosi. Niu lutu me votoki au tale na voto ni rosi. Ena ilesu di sala nanda korokola kerakosi ka mvosi randau kaenaka. Ndina ngani sakanre na ndondomo mai wakana ka tatimbino mai nito ilango na nongu mama. Mbioko viti me mua kivalangi na koni taraki au mosita ni rongauna tali ni wakaekavi. Tabu soi na loma ni vaudhi kena vei tusanaki ngailai vebutu ni tumai ni sa tawa na matayandi. Nongu ndondomo e tundei tawa kurei wakandua. E rawa dhake ni ratoso na veiulu ni vanua. Na dhoke ni ndondomo me na kanre kavua ka me vonota enandei ni raukoro e rua. Na barabi ni ndondomo ngo sa dhiria wasara. Kasambolola ni vaka na nanu kina vaka sama. Au reki ni ravono nangase karab kayanaka ni ra nakilenga nangone ena koro itamanra. Na vula viwa e loma ni kete enandau karoni. Me ukeveta e loma sirengu karengu dhavoli. Kai vaka nanumi ni ngauna ena vendomoni ni sa vembulikina o loma langi karokovi. Wakarome sa dhokiani nei dhodhongo kiviti. Koko tu no ni matematetha no mumangiti. Kendani ena dhawongo. Au waka vura saka kinandela ni soso. Tawadha buti na dhana me bakana I vakaro. Ni mwade ongona salu vido keina lolo. Toto kabo tira kena ya rongo tira toka bikenda en nonda ruas ngone ni bakatawa en mataka bina ni koa na kena ulutanga toka na dondomo au marangeta tonga toka bikenda o Richa Valembera en mataka binaka en de rongo de ke bakai tiko na talendi ni mbuli serikali wakato mai en rua tolundua waimanu rode suba merani ndarumai rongo da bata na nomu serikali en mataka tau doko sarba mulatiani be ya tai karabita bi mai vale sabsaba kena sasama maki sandina waraki tiko mikerunge menguniti baka viti nani na luvengu oloata tambaleka do yan ravinaka